Il n'y a pas de politique. Là où est absente l'éthique. C'est la cité de l'impudence. La prime est à l'inconvenance. C'est le règne des pourritiques qui humilie l'art, l'esthétique. Depuis que le premier élu a été par un coup déchu, des jours sombres ont commencé pour le peuple, à peine tiré de l'expérience coloniale. Un vaste réseau infernal a pris le pays en otage, en y perpétrant des ravages. Il était fatal de penser autre chose que le sommet. La valse au pouvoir des gros bras a très tôt tout fixé en bas. Balayant le monstre à trois têtes, d'autres ont poursuivi la fête. L'intelligence était acquis, le pouvoir au bout du fusil. Dans le petit cercle vicieux des guides éclairés mafieux, pas de salaire politique. Avec ferveur patriotique, chacun en toute liberté pillait les biens de la cité. N'importe qui était promu, qui avait le bec bien tendu pour siffler la révolution et semer la prostitution. Malheur redressait de tort, il payait le prix le plus fort. Des cerveaux ont fui par centaines, laissant le pays dans la peine. Dans les entreprises d'État, on ne comptait plus les dégâts des cadres patriotes compétents, incapables de dresser un bilan. Au final, un pays carcasse, soumis à la fureur du pass. Au moment de la conférence, je rêvais d'une autre existence. Je voyais le malheur derrière. Je disais que c'était hier. Hélas, c'est le comble aujourd'hui. Partout s'expose le pourri. Immunité présidentielle. Impunité ministérielle. Le décor ainsi bien planté a fait du pays un damné. La nouvelle démocratie, loin de restaurer la calmie, a donné plus de virulence à la pire des délinquances. Les caisses vides des partis sont à renflouer à tout prix. Mises à l'abri du dénuement, avec des salaires décents, la meute en cherche davantage. Elle pille et dévore avec rage tout ce qui sent un peu l'argent est saigné sans scrupule à blanc. Aucune institution n'est saine. Partout est érigée la chaîne de la corruption haut de gamme, sans la crainte d'un fatal drame. C'est les stimuli des viscères qui animent les ministères. La conscience a pris de la rouille. La malfaisance et la magouille constituent la vraie référence d'une excellente gouvernance. Pour faire une belle carrière
Il faut être un âpre faussaire, avide de sales boulots, au profit des noceurs d'en haut. Moralité artificielle, criminalité officielle. Ceux qui peuvent faire le beau n'ont pas la place qu'il leur faut. Des gens d'éthique et de devoir sont écartés par le pouvoir. Des recrutements partisans délaissent les plus méritants. Des entreprises d'État saines sont pillées et bradées sans gêne. La prime à la démocratie a fait des chefs des démolis. La paresse et l'argent facile ont rendu le peuple débile. La jeunesse contaminée se laisse sans peine embarquer. Chaque parti y joue sa chance, l'entraînant dans la déchéance. Face à cette érosion morale, oui, face à cette érosion morale, dans cette obscurité fatale, plus rien n'est digne de respect. À se sacrifier, nul n'est prêt. Tout baigne dans le tout pourri, au mépris des pleurs et des cris. En attendant, de vrais leaders, des hommes d'éthique